إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала кхидӀа дуьйцу сурат Али Ӏимран чохь Ухьудах лаьцна, Ухьуд тӀамах лаьцна. Вай ма-аллара, сийлахь волчу Дала и шадерриге дукха тӀахдина дуьйцуш ма ду, вайна цуьнах масал хилийтархьама, эшам хилла долу хӀума царна, и вайга ца дайтархьама, царна толам хилла долу хӀума вайга дайтархьама, вайна толам хилийтархьама. Дуьххьара Ухьуд тӀамехьа царна уьш вовшах леттачу хенахь, цара толам ма баьккхинера иза. Амма уьш лома тӀера охьа а бисна, шайга ма биса аьллачехьа царна эшам хиллера. Амма юханехьа вай цу тӀамехьа вайна эшам хилла аьлла чекхдала йиш йолуш дацара и хӀума. И хӀума чекхдала йиш йолуш дацара, хӀунда аьлча и бусалба нах эшар тӀехь чекхдаьлла, цигахь тӀадам биллина дӀадирзина хилча, керста наха дуьйцур дара, Ухьудехь толам вай баьккхира, цу кепара керстанех дегнаш айалур дара. Амма бусалбанех дегнаш иштта оьшур дара, хьажахь, цигахь ийшира-кх вай бохуш. Цундела ша цу Ухьуд тӀамехьа бусалба нах эшнехь а, амма хӀетте а чекхе бусалба нахегахь хилийтархьама хилира иза. Цигахь диъна цхьа дара ду, и хӀун ду аьлча, элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диира бо Жабраил-малик, Ӏалайхиссалам, тӀом чекхбаьлла бац, хьоьга хьан Дала хьайн асхьабаш эций, Абу Суфьянан тӀаьхьа дӀагӀо баха аьлла. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш юханехьа схьагулбина, Абу Суфьянана тӀаьхьа дӀаваха. Амма цо циге ца вигна Ухьудехь шеца хилларг воцург. Хилазниг ца вигна цо, цхьаъ воцург. И мила хилла хьуна аьлча, цхьа ши асхьаб хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да а, кӀант. Эцаьшна къовсам хилла шаьшшинна юкъахь, ша ваха веза, ша ваха веза аьлла. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьукам дина да воьдуш кӀант цӀа Ӏаш. ХӀунда аьлча цу ден ворхӀ йоӀ хилла, цу ворхӀ йоӀанца цхьаъ цӀа Ӏан везаш хилла, нана елла хилла церан. Амма цу кепара и да вахана цигахь Бадрехь, и дӀакхелхина. ТӀаккха и цига Бадре ваха лууш хилла волу, амма цигахь хилла а воцуш волу, цуьнан нийят цигахь хилла дера, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Дала Жабраил-малик даийтина, Ӏалайхиссалам, шу гӀо циге, юханехьа тӀаьхьа гӀо, тӀом чекхбаьлла бац Ухьудера. ТӀаьхьа а гӀой царах лата, аьлла, Дала Жабраил даийтича, Ӏалайхиссалам, тӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца хилла болу, Ухьудехь хилла болу асхьабаш эцна, юханехьа царна тӀаьхьа лата вахана иза, Ухьудехь шеца хьабаьхкинарш боцурш, цигахь шеца хилларш, ца хилларш, уьш бига а ца бигна цо. Цу кепара лазийна а болуш болу, шайн чевнаш йолуш болу асхьабаш бахана циге лата. Уьш ша лата цига дӀакхечира шайн метте, амма дӀакхаьчча Абу Суфьянара уьш ша Дала царна даг чу кхерам а тесна, церан эскарна а даг чу кхерам а тесна, уьш дӀабахана. Цу кепара хилларг хӀун ду? Бусалба нах керста нахана тӀаьхьа идда хуьлу, керста нах дӀа идда хуьлу, чекхе иштта хуьлу цуьнан. Цу кепара керста нах кхерабелла дӀабевдда, бусалба нах а толам баьккхина хьабахана. Цхьа шеко яц, дуккха нах бусалба нахах 70 кхелха а кхелхина, цхьана хенахь уьш лома тӀе хьала а бевдда. Амма чекхе, цу тӀаман чекхе, цу латаран чекхе бусалба нехан кара йирзина. Муха йирзина юха олу вай? Бусалба нах а юханехьа лата боьлху царах, амма керста нах а кхера а лой дӀабовду, тхо ца лета, оха ца бо тӀом аьлла. ХӀунда аьлча и царна хууш хилла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург ца дина, уьш дӀа а бахана, охьа а бисина ломах уьш царна эшам хилла хиларх, амма юханехьа цара шайн могӀарш нисбина, цара тоба а дина, уьш дахка охьабевлла, юханехьа Далла муьтӀахь хилла, юханехьа элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилла, уьш дӀахӀиттича, шаьш оьшур буй хиъна царна. Цу хенахь хӀорш 700 бен ца хилла, вуьйш 3000 хилла. Дала цундела боху: «الذين استجابوا لله والرسول», жоп делларш. Аллахьана а, юханехь цуьнан пайхамарна а, аьлча юханехь арадовла аьлча, царна тӀехьа дӀагӀо лата аьлча, Дела летар ду-кх аьлла, ца лета ца бохуш, тхо лазийна ду, тхо цомгуш ду ца бохуша, оха жоп ло, тхо леташ ду хьуна, тхо арадовла хьуна аьлла, и шайн оьхуш човнаш йолуш, юханехь царна тӀехьа дӀабахана уьш лата, من بعد ما أصابهم القرح, шайн чевнаш хиллачул тӀаьхьа, للذين أحسنوا منهم, цу кепара шаьш Ӏеса хиллачул тӀаьхьа юханехь муьтӀахь хилларш барий боху Дала, и асхьабаш. واتقوا, кхера а кхерлаш, хьалха ломан тӀера охьа ма биса аьлча, охьа а бисна, дуьхьало а йина элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма хӀинца цунна муьтӀахь хилла болу уьш, أجر عظيم, царна йоккха ял ю боху Дала, аьлча царна ялсамани ю боху. Царна ялсамани ю. Ша гечдар дина царна, уьш ломан тӀера охьа биссарна, аьллера бохарна, хӀунда аьлча цара тоба дина. Уьш дохкохь бевлла. Цул совнаха Дала цара тоба дина уьш дохкохь бовларца бахьана долуш, и тӀаман чекхе бусалбачу нахана кара дӀаелла. Керста нах кхерабелла дӀабевдда Абу Суфьян коьртехь а волуш. Амма бусалба нах а майра а, вайх идам идира хьуна уьш, вай кхерам бира хьуна уьш аьлла, шайн дог-ойла охьаяьлла йолу, юханехь хьала а йина, цӀа а баьхкина. الذين قال لهم الناس. НуӀайм ибн МасӀуд ал-АшжаӀи бохуш цхьа стаг хилла, и веана, бусалба нах болчу. Цо аьлла: «Абу Суфьян, цуьнан эскар ду шуна гулделла шух лата. Кхера царах, уьш дукха бу шуна, шу кӀезиг ду», аьлла цара. ХӀинца цара шу дӀахьокхур ду, цара шу хӀаллакдийр ду, шу Мадинат дӀахьокхур ю, шух хӀумма а дуьсур дац, кхера довда, аьлла, кхерам тесна. Ткъа муха ле цара хӀун элира: «الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم». Баккъала а цу Маккахь болу и мушрик нах, и керста нах, уьш гулбелла бу шуна, шу дӀахьакха, шу дайа, шу хӀаллакдан. Царах кхера, уьш дукха бу шуна, уьш онда бу шуна, аьлча, «فزادهم إيمانا». Уьш кхерам муха ле ца белира, цул совнаха церан ийман кхин хьалделира боху Дала. Дела цхьаъ вар кхин хьалделира церан. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилар кхин хьалделира церан. Ӏеса хилам а, кхерабалар а муха ле дага а ца деира царна. ГӀарчӀ аьлла дӀахӀиттийра уьш. Цара элира, «وقالوا», цу асхьабаша тӀаккха элира: «حسبنا الله», АллахӀ кхачаме ву тхуна. АллахӀа гӀо дийр ду тхуна, и кхачаме ву тхуна. АллахӀ тхоьца ву, тӀаккха АллахӀ тхоьца валахь, тхуна цхьаллиг цхьа хӀума дуьхьал ван яц. Аьлча хӀара ша долу дуьне, Маккахь берш хьал, хӀара ша долу дуьне дуьхьал даьлча а, тхо эшор дац, элира боху цара. «ونعم الوكيل», иштта хастам бу АллахӀана, шена тӀетовжа тхуна ниӀмат делла волу. Аьлча, Делан къинхетамах, Делан ниӀматах, ниӀмат хӀун ду Делан къинхетамах, къинхетам хӀун бу? Шу нагахь санна шена тӀетовжахь, ша шуна гӀо дийр ду, боху Дала. Шу шена тӀетовжахь, ша шуна гӀо дийр ду. ТӀаккха хьоьгахь дерг хӀун ду? Хьо АллахӀана тӀетевжчхьана ваьлла, хьайга далуш долу бахьана до ахьа, амма АллахӀана тӀетовжа хьа. Дала боху, хьо шена тӀетовжахь, ша кхачаме ву хьуна. «وكفى بالله وكيلا». Хьо АллахӀана тӀетовжар и кхачаме ду, боху Дала. Хьо шена тӀетевжчхьана, хьо вела, хьуна ша гӀо дийр ду, ша хьо кӀелхьарваккхур ву, ша хьуна толам лур бу, яла езарг лур ю, ризкъ далахь, доьзал балахь, хӀусам ялахь, меттиг балахь дӀахӀотта. Доцца аьлча, ша хьуна гӀо дийр ду, хьо шена тӀетевжчхьана хьан гӀуллакх дӀанислур ду, боху Дала. Хьайна тӀе цхьа хало йиъча, и мел доккха хӀума далахь, и мел доккха зе далахь, ахьа АллахӀана тӀе болх биллийла, «حسبنا الله ونعم الوكيل» аьлла. И дешнаш кхин хьан аьлла? ИбрахӀим-пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цӀерг кхоьссича, цо аьлла: «حسبنا الله ونعم الوكيل». АллахӀ шена кхачаме ву, цунна тӀетовжар и доккха ниӀмат ду. Цундела ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу цӀаро вага а ца вина, маьрша а хилла иза, ша цу цӀерга кхуссучу кепара цу цӀера юкъара ара а ваьлла иза. Доцца аьлча, цу цӀаро цунна хӀумма а ца дина, инзаре йоккха йогуш цӀе йолуш а иза. АллахӀ шена кхачаме ву, цунна тӀетовжар и доккха ниӀмат ду. Цундела нагахь санна хьо товжа ма везара АллахӀана тӀетовжахьа, Хьо ИбрахӀим-пайхамар санна, Ӏалайхиссалам, и асхьабаш санна, радияллаху Ӏанхум, хьо кӀелхьарвер ву тӀедеана долу зенах я тӀедогӀуш долчу зенах. Хьан АллахӀ Дала аьтто бийр бу. Хьох доьзна ду, товжа ма-веззара, цхьа а шеко йоцуша, Дала хьайна гӀо дийр ду аьлла, АллахӀана тӀетовжар хьуна тӀехь ду. Хьо иштта хилчхьана, кхин хӀумма хьуна оьшуш дац, цхьа а шеко йоцуш хьайга далуш долу бахьана-м ахь дан деза. Дан ца луш дерг хьуна тӀедиллина а дац. Масала, цхьа а бахьана дан ца луш хьо виси-кх, дог-ойла дӀа ма яккха хьай, АллахӀана тӀетовжа. Я АллахӀ, гӀо де суна ала, хьо суна кхачаме ву хьуна аьлла. Хьо цунна тӀетовжахь, хьо вуьтур ма вац цо цхьалха. فانقلبوا, юха схьабаьхкира уьш, боху Дала. Далла жоп делла, тхо ахь лата гӀо бахь, тхо мел чӀогӀа цомгуш далахь, лазийна далахь, мел гӀийла далахь, мел кӀеззиг далахь, тхо лата доьлху-кх аьлла, уьш лата бахана цу эскарах. Цу Маккара диъна долу эскарах уьш лата бахана. Амма уьш кхера а бевлла, бовда а бевлла, дӀа а бахана, дӀабахана. Уьш юьхьӀаьржа хӀиттина мушрик нах, бусалба нах юьхькӀай хилла. Цо хӀун гойту, амма хӀетте тӀаьххьалера и толам, и баьккхинарг хуьлуш ву бусалба стаг. ТӀаккха аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашций цара толам баьккхи. Дала цу кепара цу керста нахана хӀилла дина. ХӀунда аьлча оха шу дайа а дайана, шу лома тӀехь довда хьала, довда а девда лома тӀе хьала дӀадахара, тхо тӀаккха дӀадахара аьлла, бусалба нах эш ма хуьларий цигахь. Амма Дала хӀун до? Дило царна тӀаьхьа гӀо олий, уьш тӀаьхьа а бохуьйтий, юха церан дегнаш чу кхерам тосий, уьш бовдийта, бусалба нах тӀаккха тӀаьххьара хьабаьхкинарш хуьлу цу тӀамера. Цу кепара керста нах юьхьӀаьржа хӀутту, оьшу, бусалба нах юьхькӀай хуьлу, толам боккху. ТӀаккха боху Дала: «فانقلبوا», уьш цӀа баьхкира, цӀа бирзира Бадрера. «بنعمة من الله», АллахӀан ниӀматца, АллахӀан къинхетамца, АллахӀан комаьршаллица, «وفضل», аьлчи маршонца. Шайна хила лууш дерг цигахь хила а хилла. «لم يمسسهم سوء», шайна кхин зен ца хуьлуш, аьлчи царах цхьаьллиг цхьаъ дӀа а ца кхерхира, я лаза а ца вира. ПаргӀат маьрша цӀа кхечира уьш. «واتبعوا رضوان الله», и шадерриге хӀунда дара хьуна аьлча, АллахӀ реза хиларна тӀаьхьахӀиттира уьш. Аьлчи Дала арадовла аьлча, уьш арабевлира, цхьа а бахьанаш ца лоьхуш ара ца довла. Я АллахӀ, ахь арадовла бахьа, тхо арадовлур ду-кх. Элчано бохург оха дийр ду-кх аьлла, уьш арабевлира. Цундела уьш цӀа а баьхкира боху Дала, гӀоза, маьрша, чевнаш йоцуш, я цхьа а лаза а ца веш, я дӀа а ца кхелхаш. Шайн Ӏалашо кхочушйоккхуш, шайн нийяташ кхочушдеш. «والله ذو فضل عظيم», иштта АллахӀ ва ма ву йоккха комаьршалла шегахь йолуш. Аьлча шена муьтӀахь болчарна, боху Дала, ша царна комаьршалла ма ло, толам ма ло, хӀонс ма ло, латтанаш ма ло. Амма шена муьтӀахь ца хилахь, тӀаккха уьш юьхьӀаьржа ма хуьлу. Ухьуд тӀера уьш охьабиссарх тера. «إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه». И шайтӀа ду шуна и, боху Дала. Шен гергара болчу нахаца а шу кхерош, шу кхеро гӀерташ. Цигахь вай хьалха ма-дийццара муха ду хьуна аьлча, мунафикъ стага до и къамел. ХӀинца цара вай дойур дай, хӀинца цара вай хьоьшур дай, хӀинца цара толам боккхур бай, вай оьшур дай бохуш. Даим гӀониг хьоьху цо, вай хьалха ма-дийццара. Иза керстеги сифат ду, иза иблиси сифат ду, иза мунафикъи сифат ду, гӀо хӀума хьехар. Амма бусалба стага даиман дика хӀума хьоьху, Дала вайна гӀо дийр ду, Дала вайна толам лур бу, Дала вай тесна дуьтур дац, Дала вай цхьалха дуьтур дац бохуш бусалба стага дика хӀума дуьйцу. Шена гуш хӀума дацахь, хӀунда аьлча Делаца ойла дика ю цуьнан. Делаца ойла дика хила езаш ю бусалба стеган. «ذلكم الشيطان يخوف أولياءه». Цундела боху Дала: и ду хьуна и шайтӀа кхерош шен гергарнаш. Аьлчи цо шен гергара нах кхерабо, уьш керста нах бу. Эцарнчухула бусалба нах кхерорхьама, я и керста нах иштта цо кхерабо бусалба дин чу бахка а. Шен ма-хуьллу къахьоьгуш ду и массо а агӀор. Бусалба нах кхеро гӀерташ къахьоьгу цо, Царна юкъахь питанаш туьйсуш. Керста нах кхеро гӀерташ къа хьоьгу цо а, уьш дин чу ца бахкуьйтуш. Царна гӀониг хьоьхуш, муха ле гӀониг де бохуш. Цу тӀехь болх беш ду иза. «فلا تخافوهم وخافون». Цундела Дала боху, шу ма кхоьрийра я царах а, муха ле шу шех кхоьрийра, «إن كنتم مؤمنين», шу баккъалла а бакъ долуш ийман диллина далахь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьуна даг чу я кхерам теснехь, я хьуна даг чу цхьа вон хӀума диънехь, хаийла хьуна иза иблисера дуй. Я хьуна цхьа вон хӀума дуьйцуш, хӀинца гӀониг хир ду, хӀинца хӀара хир ду, важа хир ду бохуш, цхьа вон хӀума дуьйцуш цхьаъ валахь, хаийла хьуна цуьнга иза шайтӀо дуьйцуьйтуш дуй. Хьуна хьо цуьнга ладогӀий, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, кхера ма лойла хьо, боху Дала. Шех кхоьрийра хьо аьлчи, баккъалла а шена тӀе товжийла хьо, ша хьуна гӀо дийр ду, ша хьо кӀелхьарвоккхур ву, ша хьуна толам лур бу, ша хьуна диканиг лур ду аьлла хетийла хьуна. Хьуна ша иштта хеташ мел ву, хьуна иштта диканиг бен хир дац хьуна, боху Дала. Хьо баккъалла ийман диллина валахь, хьайна хӀуъа мел вон хӀума хезча а, дика бен ойла йийр яц ахь шех. ХӀунда аьлча толам хилар, эшам хилар, зе хилар, пайда хилар, и шадерриге хьенан карахь ду? Сийлахь волчу АллахӀ Делан карахь ду. Цундела хьайна муьлхха цхьа вон хӀума хезчи, я хьайна цхьа эшам хуьлуш гичи, ахь олу: «Я АллахӀ, гӀо де, со хьуна тӀе тевжина ву, ша болу толам хьоьгахь а бу», тӀаккха Дала хьуна гӀо до. Хьо тӀаьхьа ца хӀутту шайтӀо дагтуьйсуш йолчу вон хӀуманаш, вон ойланашна а, ахь ла ца доьгӀу хьайна дуьйцуш долу вон хӀуманашка а, муха ле ахь хьайн даг чохь хуьлуьйту дика хӀуманаш, дика хӀуманна бен ойла а ца йо ахь. «ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر». Баккъалла а хьо иштта холчу ма хӀуьттийла, и керстаналли чу эга гӀерташ сихбелла болу нах бахьана долуш. «فلعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين», Дала кхечанхьа боху, хьайх-хьайх иштта кадетташ новкъа ду хьуна цара ийман ца дуьллуш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифат хилла иза, наха ийман ца дуьллуш новкъа долуш, ша цара ван ма-везара бакъ ца веш новкъа долуш. Делахь а Дала муха боху: «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Баккъалла а нах нисбеш верг хьо ма вац, ша ма ву, боху Дала. Делахь а Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сифатах сифат ду массара а ийман дилла лаар, ша верге нисвала лаар. Цундела амма Дала бо: «ولا يحزنك», хьо холчу ма хӀиттавойла, хьо холча ма хӀуьттийла, «الذين يسارعون في الكفر», керстаналли чу эга сихлуш, керстаналли чу эгаш болу нах бахьана долуш холчу ма хӀуьттийла хьо. «إنهم لن يضروا الله شيئا». Хаийла хьуна, цара мел чӀогӀа керстаналла дарх, АллахӀана дан цара цхьа а зе доций. «ولا تبلغوا ضري فتضرونني». Дала боху, шу сан зена тӀе а кхочур ма дац, суна зе дан. Аьлчи, ша долу дуьне массо а адам, массо а джинаш керстаналла дича, АллахӀанна паччахьаллехь цхьаьллиг цхьа хӀума эша ца оьшу. АллахӀана хила цхьа а зе дац наха ийман ца дилчи, я хила пайда бац наха ийман дилчи. Дала боху, аша ийман диллахь шун пайда бу, аша ца диллахь шун зе ду. «من جاهد فإنما يجاهد لنفسه», боху Дала. Милла валахь а къа хьоьгуш АллахӀан некъахь, я муьлхха цхьа дика Ӏамал еш башхо яц, я ийман диллина, иза «لنفسه», шен дегӀана ду, боху Дала цо. Шен дегӀа жоьжахатех кӀелхьардаьккхина, ялсамани чу дигархьама деш ду, боху Дала цо. Цо аша къахьегча, аша ийман дилча, шен хьалдала, ца дилча, шен охьадала хӀумма а дац. Цундела боху Дала: «إنهم لن يضروا الله شيئا», баккъалла а цара цхьаьллиг цхьа зе дийр ма дац шена. «يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة». АллахӀана лаьа царна цхьаьллиг цхьа дика ца хила, цхьаьллиг царна диках дакъа ца хила эхарт дийнахь. «ولهم عذاب عظيم», иштта царна жоьжахати чохь чӀогӀа Ӏазаб ма ду. Аьлчи дуьнен чохь Дала шена везачунна а, ца везачунна а ло бахам. Везачунна а, ца везачунна а ло доьзал, дарж. Амма эхарт дийнахь Дала шена везачунна бен ца ло. Цундела элчан шафаӀат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ реза хиллачунна бен хир долуш дац. Цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ реза хилларг бен я ялсамане гӀур волуш вац. Ялсамане ваха дуьххьара АллахӀ реза хила веза. Амма дуьнен чохь долу хӀума, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чуьркал тӀоман меха а ца хета боху Дала шен дуьне. Цундела кхуьнан цхьа а мах боцу дела, Дала керстаган шена тӀе цӀе а кхуллуш, шеца керстанал деш, ша цхьаъ ца веш волчу керстаганна доьзал ло, даьхни ло, дарж ло, яа ло, мала ло, хазниг тӀейоха ло, хахка ло. Иза ша дерриге дуьненан хӀума ду, цуьнан хӀинца дӀадер долу де. Дала боху, цу хӀуманна цхьаллиг цхьа мах бац. И хӀинца дӀадер долуш ду ца хилча санна. Цундела ло ша шена везачунна, ца везачунна дуьненан хӀума. Цундела хьо холчу ма хӀитта хьо, хӀай пайхамар. Цара керстанал дарх а, уьш шена муьтӀахь ца хиларх а, цара ша цхьаъ ца варх а. Ша эхарт дийнахь царна цхьаллиг цхьа дика хуьлуьйтур ма дац. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, вай хьалха а ма-дийццара, нагахь санна ахь мел чӀогӀа дукха диканаш дарх, сагӀанаш луш хьо хилла хилийла, башхо яц, муьлхха кхин дика хӀума ахь дойла, ийман доцуш, Дела цхьаъ вар доцуш ахь и динехь, Дала хьан и дойур ду, тӀелоцур дац, къобал дийр дац, хьуна эхартахь цуьнах цхьаллиг цхьа бала пайда бац. ХӀунда аьлча массо а дика Ӏамалан бух АллахӀ цхьаъ вар ду. Нагахь санна АллахӀ цхьаъ вар дацахь, ахь йина йолу Ӏамал ша ерриге чан хилла йовш ю. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.